Komisaun D Parlamentu Nasionál ezije governu atu fó sertifikasaun ba produtu sira ne'ebé durante ne'e seidauk hetan sertifikasaun. Vise-Prezidente Komisaun D, Deputadu Manuel Noronha, afirma Parlamentu Nasionál aprova ona lei esportasaun no entrega ona ba governu hodi implementa. Portantu, governu bele kontrola sasán esportasaun sira, tenke iha estandarizasaun atu bele halo kompetisaun ho nasaun sira seluk, liuhusi produsaun sira ne'ebé Timor-Leste iha. No tempu ona ba governu atu kontrola no jere, hodi Timor-Leste labele lakon oportunidade atu halo esportasaun ba rai-liur. Nune'e ezije ba governu atu halo sertifikasaun ba produtu sira ne'ebé ladauk hetan sertifikasaun, hodi produtu Timor-Leste labele lakon iha merkadu internasionál. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál aprova lei promosaun esportasaun iha loron 24 fulan Marsu, tinan 2026, ho vizaun atu diversifika ekonomia, kria oportunidade servisu ba foin-sa'e, no hasa'e konfiansa investidór sira. Lei foun ne'e foka ba kria ambiente negósiu ne'ebé favoravel ba esportasaun. Ida-ne'e lei esportasaun ne'e ita halo aprova ona. Maibé ita entrega ona ba iha ministériu, iha governu maka atu bele haree ida-ne'e. Maibé importante mak ne'e ne'e, tanba lei esportasaun ne'e ita iha ona. Oinsá mak governu atu bele kontrola ita-nia esportasaun sira ba ne'e, tenke iha estandarizasaun, tenke iha standar. Para bele halo kompetisaun mós ba ita-nia nasaun sira seluk. Liuliu ita-nia produsaun sira ne'ebé mak agora daudaun ita iha. Buat barak, por ezemplu, kafé, kamélia, baunilha. Buat barak mak ita presiza halo esportasaun. Ne'ebé ida-ne'e mak ita presiza halo. I entrega ba governu, oinsá mak governu bele kontrola, jere, nune'e ita labele lakon oportunidade para bele halo esportasaun. Ezije ba governu para bele halo sertifikasaun para atu nune'e ita-nia produtu sira-ne'e bele lakon iha pasar. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.